Tapuak Lapak. Lapuak lapak, lapuak lapak. Hayati! Oh, Hayati! Apa? Anak nan paliang rancak, nan paliang manih, nan paliang soleha. Hayati! Ayo, yo! Apo, Bak? Dari ma Yati tadi? Apo lah dalam tu, Bak? Abak main Honda juo lah, lah gaek Abak main Honda juo lah. Deh, Bak, malu ati Abak mah. Eh, apolah. Balilah kopi Abak ciek lah sakali ah. Eh, kini yo, Bak? Iyo tu kini lah, mungkin lo bisuak hari lah. Eh, Yati ka pai ka warnet, buek tugas, Bak, ah. Ha, tu ah. Buek tugas lah kawan, Bak, ah. Tugas ah. Tugas untuak kuliah lah, untuak ayo lai. Eh, banyak bana alasan anak ni. Apak lah gaek, mereka lah pandai mancari pitih. Inyo ah, ado suruah mambuek kopi sakali. Ayo, tu, tu. Apo lai? Ayo, sia kau ka pai? Eh, tantu jo kawan Ati ka pai. Kawan ajo kawan, ajo cowok kau, bacewek kau beko. Eh, malu Ati ka bacewek, eh, tele yo. Bak pi Ati di rumah, ah, mapel ininyo. Bilo kau pai? Kini juo Ati ka pai, ah. Pitih lanjuik, dah anggia dah tadi lah, dah anggia 200.000 di ma. Ayolah, pitih Ati lah dah. Ah, iyolah. Elok lah pai beko. Ah, iyolah, Bak. Ti pai, Bak, ah. Yo, yo, yo. Ayo, Ti siap dulu, ah. Yo. Deh, dapek juo pai juo Abang Jainuddin awak ko. Deh, dapek bacewek awak lai. Deh, telepon Abang Udin ko ni. Halo, Bang Udin. Ah, lah buliah dapek, Abang Udin, ah. Abang tunggu sajo tampek biaso dia. Ah, tunggu ah, tunggu ah, Ati tampek-tampek biaso. Ah, lah, Ati kanin lu ah. Ah, iyolah, Ati babadak lu ah. Ah, iyo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes! Lah, pai tampek-tampek, tampek Abang Jainuddin nak lai bacewek nak lai. Deh. Eh. Tunggu siko ya. Ah, tu lah. Ah, Abak, Ati pai lai, ah. Ha? Pai Ati lai. Pai ka ma? Tapi kawan kan Ati batugas. Bilo mangecek kau? Hah, tapi lah, ai, Abak ko palupo bana ini. Lah Ati pai dulu, tu, lai, Abak, lah. Pai Ati lai. Indak kau kolak, ado lai bacewek kau. Indak, ma kau bacewek lah, Ati bagai. Indak ado kau mangecek ka den tadi. Iyo, Abak lamo pikun tu iyo lah, Ati pai lai. Ambo nan gaek kau, pikun. Abang Zainuddin, Hayati tibo. Hah, Hayati? Aduh. Ka ma awak, Abang? Puta-puta se lah. Ah, puta-puta awak lah, lah. Ah, lah. Kosek dah dulu, ah. Ah, jadi, Bang. Duduk, Bang. Ah, iyolah, Bang, ah, anta Ati pulang lah, yo. Lah, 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 pulang, beko abang mangecek tu jo, Bang. Ah, iyo, iyo, Bang. Lah, Bang, masuak dalam, yo, Bang, Abak dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak. Salam, Pak. Salam. Kawan Ati, nyo lah lamo dakek jo Ati. Beko kawan lo. Yo lah lamo dakek tu baa, Pak. Ayo, duduak, duduak lah. Ayo, Pak. Ah, duduak, duduak, Bang, duduak, Bang, duduak siko, Bang. Dek ai jo abak, Bak. Alah batisu-tisu, ah. Alah bantuak e dulu-dulu itu tu, ah. Mananyo yo kawan, dek ai iduang den lai, dek ai iduang den lai. Lah tantu jatuah di WC tu, ah. Bayi gadang. Sangko lai, ah. Ko tapijak, rupo lubang WC tapijak. Dari ma kau tadi? Dari tadi manunggu kau lai. Kau manelpon kau tadi ko. Caa kau bo. Pagi lah malam, kau bawa urang laki-laki dak jaleh, dak caa tu. Ka siko duduak, Bak. Abang nyo ka mangecek. Ka mangecek serius yo, Bak, kecek. Eh, anak. Ni kadang ni cawak dari pangalian gunung, weh. Tantang urang-urang ma lah. Produk ma kau bawa? Produk ma kau bawa? Ini baa je tu, eh? Hah? Dari ma? Di ma tingga, Bang? Di simpang, apo tu, Bak? Jauah tingga, Bang? Jauah. Lah bara lamo kenal samo anak Abak? Lah 6 bulan, Bak. 6 bulan? Iyo, Bak. Bang, kok dak ado bang tahu, Bang? Iyo, arti dakek aja, nyo tu lah tu aja bawa ka siko lai. Mananyo Abak calo, a tujuan awak siko? Sia namo? Namo sia? Zainuddin, Bak. Sia? Zainuddin. Ndak kancang, tadi mulu ka pakai sia? Zainuddin, Bak. Sai, sai, sai. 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 Dak Zai yo? Dak. Sai. Sai. Saya nikahkan kau dengan anak saya, gitu. Sai, Bak. Ni itu anaknyo? Iyo, iyo. Lai ado kaco di rumah? Lai, Bak. Kaco gadang? Ado. Sagadang, sagadang waang? Ado. Ah, kaco mukasuik yo. Ah, kini abak nanyo, ah, tujuan ang siko. Tapi abak sabuik tadi. Ah. Saya nikahkan cak, Bak. Eh, itu dia bagarah tu nyo, ang lah ambiak ati sakali, ya. Emang itu tujuan abak? Lah. Bak, ati kakang, eh. Manga, Titi? Buek aia, Bak, tak apo-apo. Angkau buek aia, Bang. Kini den, ah, tujuan anak siko. Tujuan utamo awak, untuak malamar anak abak. Elok-elok ngecek, jaleh-jaleh, lambai-lambai ngecek, tarimo buang. Malamar anak abak, Bak. Apo? Malamar anak abak. Malamar anak den, Bang? Iyo, Bak. Saya batanyo ka ngecek. Apo tu? Dan elok, apo tu? Kek batu, Bak. Kek batu, ah? Angkek batu je, kek batu, Bak. Kek batu aja? Iyo, Bak. Nan nampak rumah den, eh? Lai, Bak. Rumah den rancak ko, angkek batu masuak rumah den. Baa tu, Bak? Astagfirullahalazim, anak den ko, ya Allah, den dak butuh kopi. Angkek batu dah jo nak urang, pasti kau bacewek, eh. Yang penting kan berkah, Bak. Iyo, lai tahu den berkah, lai tahu den. Halal, Bak, mah. Iyo, tamat sekolah, ah. SMA, Bak. Dari SMA? Lai. Dari SMA, SMK apo tu? Dah. Kuliah tu? Dah. Pandai. Jo anak den ka awak pergi makan. Kalau rasaki tu ado aja. Kecek iyo. Den dari dulu, den lah dari dulu den kayo, den sampai kini ko lah ado abih-abih harto den tu. Zaman tu babeda dah, Bak. Ayolah. Dah ado kaco di rumah? Lai, Bak. Ado kaco dah? Bakaco dulu yo. Kini, den, kalau untuak kini, den ndak satuju kalau waang jo anak den. Eh, ndak disetujui ko, ni abak ko, ni abak ko banyak bana kandak, eh. Karano anak den, Hayati tu alah jodoh samo yang urang kayo Balinda. Punyo hotel bintang anam di Serpong. Bintang anam, Bak. Iyo. Bintang anam dak bintang anam doh. Yo. Oi. Ah. Caliak jam, Bang. Lah jam 5, Bak. Jam 5 lah. Beda lambek sajam. Dak. Jam 6 hari kini, Bang. Kini ang pulang lai lah. Pulang lai. Pulang lai. Jam bayar, Bang. Jam bayar, pulang lai. Caliak lah beko, tagilo-gilo anak ni. Apak-apak e lah sansarek den. Dek lah awas dia. Tapek je tah. Sakik ati den, aku diri den nyo injak dek Pak Haji Keliling ko. Awas yo dapek je tah. Anak ni buek gilo deh. Manjek dindiang dia anak ni. Awas yo. Ain ni. Nenek, Yati, baa ciko bana umua awak ko. Dek abai kalian tadi mah, sakik ati den caliak abai. Caliak lah bae dapek den ko mah. Den cari dukun ko mah. Baa kaba yo, baa indak kayu janjang den kapiang ko mah. Indak ubek langik baikon pun jadi ko mah, Dek. Uhuhui. Eh, Yati, den sayang bana kau, Yati. Kuah, halus, kau dah tahu tu galau den, Dek, kau lah. Manga Udin tu. Ngamuk-ngamuk ai tu. Din! Mangang, Din! Mangang ngamuk-ngamuk. Apo masalah? Ah, Bang. Duduak lah, Bang. Lubang tagak-tagak, Bang. Duduak, wang dia, wang dia. Ado lah, Bang, masalah sepele, Bang. Ang nggak ragu dengan caliang ini ke mah? Baik, Bang. Cinta taralang ni apak, Bang. Eh, sansai den cinta ka cinta, bara umua baru? Umua lah 19, Bang. 19 umua tagak sakali bacinta-cinta babini-bini. Tu namo manusia tu ado saling bapasangan dah, Bang. Ah, tu baa solusi lah. Sakik ati abak, ati abak maladang dah, Bang. Ah, baa situ itu. Tahu kan dukun, dukun sekolah, Bang. Sansai. Batamu bek jo dukun itu, Bang. Ah, anu tu, Bang. Ah, tu. Cari dukun, Bang. Wan piro? Bara tu tiang? Pek. Pek bulu yo. Dia kalkulasi yang sado lua. Bali kopi, bali rokok, bali ramu-ramuan. Jatah den, jatah dukun tu. Agak pek tu. Dah pek tu. Gopek. Gopek. Ah, tu basa tu. Basa tu? Basa. Deal. Bilo urang butuah, eh? Kini juo lah, cak, Bang. Sakik ati awak tadi. Tadi siang sakik ati, malam langsuang urang buek anak urang, urang yo kurang aja urang mah. Wah, lah, wah, sakik ati ka baik. Yo. Apak yang malarang. Oh, tangguang, so tangguang sorang-sorang. Tadi. Yo lah sabanai. Sabanai. Ah, den ado dukun rancak ah. Ah, sabanai, Bang, tu. Super mantap. Mantap. Tampek dakeknyo, dak paralu ang jauah-jauah kini doh. Ah. Ang siapan pitih. Ah. Ang tamui den ka siko baliak. Yo, jadi, yo, ang japuik lah pitih lu. Sarek e beko kopi, rokok. Ah. Atu ramu-ramuan saketek. Ramu-ramuan saketek. Yo, tu sarek tinyo. Lah, tunggu siko 5 minik lai, yo. Jadi, Bang, Bang. Jan lamo-lamo. Jadi, jadi, sip, sip, sip. Ndak bisa lamo-lamo, ni kadang durian sudah ko, durian ah. Jadi. Ah, pilih lai. Yo. Jadi, Bang. 500 yo. Ah, tunggu siko, Bang, ah. Yo, yo. Jan beda. Yo, yo, sip. Aneh bajago mah. Aneh bajago mah. 500 bisa tu. Angge dukun tu 50 ah. Bali rokok, kopi 50 ah. 100, 400 bisa sakau. Ih, bisa deh bacewek sabagi leko mah. Eh, alhamdulillah salasai mangaji ko. Angku tadi pamerang bana. Bang. Ha, ko nyo ah, kamari dulu. Apo tu, Bang? Duduak sakali. Pulang dari ma tadi ko? Tu mangaji ampek kali mah. Mangaji ampek angku tu. Yo. Salasai. Alah, ikak duo eh. Ikak duo juo lah sagai iko mua. Ah, itu tu. Abang ado proyek ketek. Ah, apo tu, Bang? Lain namo. Mulai masuak angku-angku. Tadi ado urang minta tolong ka abang. Ah. Nyo putuih cinta. Tu? Anyo kecek tadi nak, nan cewek ko abak dak setuju tu. Anyo minta tolong ka abang tadi. Bang, cek. Di ma dukun nan hebat di siko, Bang? Ah, tu, Bang. Ah, tu abang ulah tadi. Ya. Bersedia nyo manggia syarat eh, jo pitih mahar eh. Ba tu, Bang? Main eh? Ya. Main eh tadi nyo ngejabuik ka abang ah. Nyo pitih ado 200 saku eh nyo. 100 untuak sarek eh, bali rokok, bali kopi tu, namo-namo eh saketek. Ha. 100 ko bagi duo awak beko. 50 sorang awak. Labiah saketek awak ah. Tapi awak jadi dukun eh. Iyo, awak tukang calo eh mah. Itu 75 25 lah. Nah, itu doh. 60 40 awak labiah saketek lah, Adil. Adil. Nyo nak ambiak pitih pulang mah, ambiak ramuan mah, baa caro eh. Siap-siap lai. Ah, aku lah cocok mah, lah cocok mah. Ah. Di rumah Bu Ati awak pai. Masuak juo, Bang. Ah, apo lilin, lilin? Lilin? Ko cari rumah doh mah. Bekas-bekas patang. Lumayan? Lumayan. Ah, lai, lai, pi bekas abak patang. Nyo mausia jin tang kayu gadang tu ah. Ai, Mael nyo nunggu abang siko. Mael siap-siap lah dulu. Yo. Yo, ni siap. Sip. Bang. Oh, Bang. Ah, lah tu, Bang. Ah, ko sarek, Bang, ah. Ah. Lah, Bang. Caliak lu, caliak lu, koi. Bang, ah. Ah. Kopi. Kopi. Oh. Rokok, eh. Ah, ko sarek lamo-lamo ni, Bang, ah. Cukuik tu mah, Bang. Pitih dalam ko. Alah, pitih dalam tu. Lah. Nah. Kini waang beko, kalau nyo tanyo beko waang basi luruih ha, basi pandia yo. Basi pandia ni, Bang. Yo, kau kecek nyo cinta bana ka nyo, nyo ngku, eh. Nyo ndak bisa iduik tanpa inyo doh ngku yo. Ah, iyo. Den kalau apo mangku, hujan badai kan kutempuh, Mak. Bintang di langit kan kuraih, asalkan dengan dia ngku. Lah, dia pandai cia lah. Nyo ngku tu agak pamberang sih, agak pamberang mah. Yang pokoknyo jan malawan ang, kecek kuih nah. Kok dak jadi ya, beko tu? Jadi, ya, nah. Coba lain angku ni. Ni, sepanai macam. Nasi gulai lilin dimakan. Kami kini cakap. Ah, tu nyo. Assalamualaikum. Angku Dukun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo mungkin ko bilik mah, nyo bilik ko ayo. Kalau ko kan kosong, ado urang. Ko. Ah, ko lain ko. Ko. Siko. Cium tangan dulu, ah. Siko. Siko. Ah, dak, dak. Oh, kan boleh duduk, ko. Saya. Siapa ni? Den tahu tujuan urang siko. Ang putuih cinta urang. Nak ang, cepat angku budak. Cak tak sembarang angku, bro. Anu ni sabuik dah tahu. Tahu dah. Namo cewek namo Yati nak? Ya. Dah nyo restui dah banyak nak. Apa tahu? Aku tak tahu, eh. Kini batanyo ka anak, lah bujang kini, ah, nio anak kini. Kalau dapek, ah, anaknyo cinta ka urang. Anaknyo cinta ka urang, ah, tapi abaknyo restui tak ka urang tadi. Ya, sabuik tadi mah, gadang den lo tahun pado urang tu mah. Iyo, iyo, maaf, Ngku. Maaf, Ngku. Jadi nio kini, ah. Dapek abak manuruik urang. Ah, kena kaitu doh. Ah, apo? Di angku tu sare. Ah, sare, Ngku. Nio capek nyo lepek. Nah, tu tengok anak, Bang. Nio capek nyo lambek. Kalau lambek-lambek urang beko, nyo ambiak paja tu urang lai, akan nyo urang maratok-ratok urang tadi, dari tadi baliak. Capek nyo lambek, ai. Nyo capek, Ngku. Ah, nyo capek beko iyo, Bang. Yo, pitih yo. Pitih ko? Yo. Oh, sudah pitih aman ko. Alah, sip, main tadi beko. Ha, alah, setor bawa tadi. Samalam kini yo. Iyo, ko. Namo ayah sia? Namo ayah, eh. Oh, lai tahu den. Oh, si Bas. Si Bas. Yo. Tahu kan, ko, weh, sampai tahu kan, ko, boleh. Aku tak tahu juga. Gadang lah. Oh, iyo, dia pun gadang, iyo. Hebat kan, ko, weh. Sampai dah tahu, weh. Nah, picayo lah, urang ko lai. Yang salah nah, sabuik urang ko lai. Ah. Mulai lai. Ah, dah suruh mulai, foto anak tu. Foto tu. Iyo. Mai. Mangkok lah ya. Iyo, nah. Rancak eh. Mangkok. Taman. Baru. Ko laki-laki nan mancari padusi ko ka rumah. Indak. Laki-laki ko. Iyo, badangnyo aja. Eh, apa? Pasti apa? Pasti ko. Ah, itu kan siapa, Bang? Iyo, nio, nio jo. Mulai aku. Hayati, Hayati. Selalu. Namo cari? Udin. Ah, Udin. Hayati Udin, Bas. Si Bas, Bas. Ha, ha. Ha, ukur bentar. Baru. Sebentar. Pangajian lamo, ukur. Oh, baik, mana? Itu malah cari, eh? Oke. Oke, santai lah, ukur, Bang. Zaman kini, zaman HP. Oh, iyo. Ini mau cari nunggu. Sabar, masalah. Santai, Bang. Ah, mulai ya. Iyo. Dukun santet, dukun pepek. Ah. Anak nyo di pelek. Ah, tu. Ya. Ah, itu doh. Yo, mulai, Pak. Ya. Ah. Hap lah. Nah, saya jam, minimal 2 jam sampai ko. Oh, malam ini dulu ang nunggu rumah sampai jam 2 malam. Lah jaleh, jam 2 tadi tu. Jangan lalu sampai jam 2 tu, ang tunggu weh. Ayo, aku tibo weh. Kalau ndak dalam mimpi, itu dalam kenyataan, itu dalam bayangan tibo weh. Ya, tunggu. Ya. Alah, nyo kalau lah tibo weh, mancing, ah. Dina. ndak ka dapek-dapek lai dek waang tu lai. Lah milik waang salamo itu mah. Tu pasti ambo tu mah. Nah, nangko? Iyo. Kecek lai tampang waang, tampang buruak, kaco ndak? Batua ko. Iyo, inyo tu buruak, ko itu lah, Pak. Urang sabuik, ingat kaki encak. Nah. Yolah, wah, kalau buruak tu, hanyo bagadang lo mahar e, rumah pitih e. Kecek lai yang ibu babayang-bayang anak itu. Ayo bahas lo dalam foto lo kini ya. Ah, kini lah, Pak. Ya kan, oh, nah, sabar. Ayo, dunia dia ni, oh. Kamu nak kena ngayun dia dah. Ah, Bang. Sampai malam. Jadi, Bang. 2 jam, Bang. Ya, Bang. Saya kajang-kajang aja ke rumah, Bang. Kajang aja. Ya. Pasti tu. Bakal mati yang ini. Jan mati lo, ya. Ayo, kok siapa menikah, nah? Menikah, jadi uang duit ini kok, Pak, yang ini, uang ini, Bang. Kok cepat? Jadi, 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 malam, pulang. Nah, itu dah. Eh, lah. Lah. Tapi sekonya. Ah, baik, kok. Akhirnya uang pulang lagi. Ada nak, dulu kan tanya ke aku, siapa? Ya. Go. Cek, go. Ma. Go. Cek, go. Piti-piti lah, piti. Dah, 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 aku. Tenang, tenang, aku. Tunggu. Yo, sampai jam 2 malam, aku rumah, eh, rumah bawaan. Yo. Tunggu. Ayo, besok kapan aku lihat kalau ada kurang, kurang lebih, yo. Nah. Tu dia. Tadi kan banyak duit, Toy. Ya. Satu tu sakit, eh. Ya. Asal pilih tu ibu. Ya. Apa? Betul apa? Ya. Bukan, Mak. Ya, tapi kan 60 lebih dua tadi. Jadi, bila basket 10 ribu ni lewat, Mak. Aku baca kan banyak lebih dua. Dah, dah, dah. Bisa pagi ya, 10 ribu lagi. Jadi, nah, so, kamu yang mau beli kopi dia. So, kalau bisnis, pernah, Mak? Nah, ini banyak, Mak. Tempat-tempat cinta banyak kopi dulu. Lah, walaupun terkenal, Mak, terlibat, ah. Eh. Ah. Angku boleh awak cari. Mantap. Lain. Nah, balik, Bang. Maksudnya, Bang? Kalau tak, aku balik, Bang. Kau tak? Ya, cepat lagi. Ayo, Bang. Tak boleh. Eh, si Wana boleh. Pulang lagi, dapat 30 ribu. Di baliak layar. Tenenenenenet. Tantang urang-urang ma lah, produk ma yang kau bawa? Produk ma yang kau bawa? Produk ma yang kau bawa? Dah, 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 biar Pak Anies tu tak ada orang tadi. Eh, satu nanti mah. Eh, dukun gadang juga. Anak ni cinta kawan. Abang sia? Udin. Udin. Gila, cocok ni gua. Jan lupo yo nonton taruih, sanak.